dat mi like bout yuh. A dat mi like bout yuh. And mi nah stop cuss yuh till yuh stop beg. Yeah man, yuh fi mek people feel free. Yuh want Yeah. Mi nah stop cuss yuh. Mi nah stop. When mi tell yuh seh text it, a mi dat. Remember, yuh came at mi for no reason. So why mi shoulda leave yuh? Mi nah cuss her bout her house now. Mi a cuss her bout everything. Mi nah cuss her, so if mi a cuss her bout her pickney and it affect yuh, come off. Yeah. Mi nah cuss her bout her house now. Yuh cyaan tell mi how fi cuss. Remember, if yuh coulda tell mi how fi cuss, mi da come fi yuh fi cuss. So nuh tell mi seh fi cuss her bout her house now. So if di pickney part a hurt yuh, yuh can. Why yuh a torture yuhself, mi baby? Yeah. Yeah. Why yuh a torture yuhself? Yuh a tell mi bout cuss her bout her house. Rosalie have house? All yuh likkle bit and a live inna fantasy. Yuh just a live inna fantasy, son. Yuh vicious, yuh is a barefaced liar. Bout cuss Rosalie bout her house. Ah, who? Kiss out mi big hole. Not to mi merch. This cyaan right. Yeah. Nobody nah talk how she hate King Donny fi get number one. Nobody not talking about how di gyal a show bad ways because people must not be at number one on the podium. Nobody nuh fi deh pon di podium but Rosalie wid her big fat stinking self. Nobody nah talk bout dat, yuh know. Everybody a talk bout have pity. Go suck unu mama. Go suck out di whole a unu mother. Bout have pity pon Rosalie. Rosalie come nyam mi shit pon mi best diarrhea day. Yuh bright, eh? Coulda out to hard and bright. Nobody. Nobody nah talk up.